Sidade Dili hasoru dezafiu tránzitu loroloron ho problema engarrafamentu no semáforu sira ne'ebé ladún funsiona, la iha estasionamentu adekuadu no estrada sira ne'ebé kloot. Maibé saida maka iha senáriu ida-ne'e nia kotuk? Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Dala ruma parajen sira-ne'e, na'in hira haree kapitál Dili iha, liuliu iha administrasaun estatál nia oin ne'ebá ne'e. Ema mesak servisu iha be, servisu iha governu ne'e. Para hanesan fali be ema sira be, oh, ema sira, ha'u-nia tiun sira husi foho mai be, lori kareta la. Dili sai sentru ba atividade hotu-hotu, tanba ne'e movimentu ba veíkulu sira loron-loron aumenta sai maka'as. Engarrafamentu akontese iha fatin-fatin, liuliu iha sentru ba atividade komersiál sira. Espasu ba estrada públiku kloot, la iha estasionamentu adekuadu, no mós sinais tránzitu sira balun ne'ebé mak dala ruma la funsiona, no aat liután mak utilizadór estrada sira balun la respeita sinais tránzitu sira ne'ebé instala ona. Dili mak kapitál Timor-Leste nian, nu'udar sentru polítiku no ekonómiku prinsipál nasaun nian, komesa nakonu ba beibeik. Tráfiku hanesan problema estruturál sira ne'ebé fó impaktu diretamente ba sidadaun sira-nia mobilidade. Fatór seluk ida ne'ebé krítiku liu maka semáforu sira dala barak ladún funsiona iha kruzamentu estratéjiku sira. Ida-ne'e hamosu konfuzaun entre kondutór sira no ema la'o ain sira, nune'e bele aumenta risku ba asidente sira no kontribui ba tráfiku. Tempu to'o ona atu semáforu funsiona. Ita presiza respeita prioridade, se lae sei mosu problema ho ita-nia seguransa. Aumentu iha engarrafamentu tráfiku iha Dili kauza husi fatór oioin ne'ebé interligadu. Ho aumentu populasaun no ekonomia, ema barak liu mak sosa veíkulu, tantu kareta no motór, ne'ebé aumenta volume tráfiku iha estrada sira. Dalan sira iha Dili kloot no la dezeña atu jere volume veíkulu sira ne'ebé aumenta. Aleinde ne'e, la iha dalan alternativu sira iha área prinsipál sira. Motorista barak mak para iha estrada sira-nia sorin, hodi trava tráfiku no halo engarrafamentu sai aat liután. Liuliu iha área sira hanesan merkadu no área kompras nian. Ita ko'alia kona-ba engarrafamentu ne'e, ha'u hakarak katak, ko'alia katak, konsiénsia umana ne'e mak seidauk iha. Konsiénsia umana ne'e seidauk iha. Tanba, ita haree, dalan ne'e dala ruma iha rua de'it mak atu bá, ita uza, ema kareta tolu mak bá. Dalan ne'e estrada, por ezemplu, iha luan uitoan kareta tolu, dala ruma kareta haat mak habit malu bá. Dalan ne'e mak kareta ida de'it mak bá, ita kareta rua ou, ho motór sira-ne'e habit malu bá. Entaun, hirak ne'e mak halo engarrafamentu. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Polísia Tránzitu aviza nafatin. Ita sei konvida, xefe tránzitu 14 munisípiu ne'e. Ita mai ita halo evaluasaun. Ita haree para ita halo atu halo sosializasaun ne'e, ita tenke ser sasaran. Oinsá para ita atu bele haree, para ita-nia konsentrasaun sosializasaun ne'e ba sasaran ne'e. Tanba ne'e maka, iha tempu badak, ita sei konvida, xefe tránzitu 14 munisípiu ne'e mai hamutuk para ita bele haree, depois, ao mesmo tempo, ita transmite orientasaun Exelénsia Komandu Jerál katak tinan ida-ne'e ita nafatin atu bele maksimiza ita-nia be sensibilizasaun, sosializasaun lei kódigu estrada ba iha ita-nia sidadaun hotu-hotu. Obstákulu boot seluk maka falta estasionamentu adekuadu. Motorista sira dala barak para sira-nia veíkulu iha estrada prinsipál sira-nia sorin, hodi taka dalan pasajen no komplika liután tráfiku. Dala ruma parajen sira-ne'e, na'in hira haree kapitál Dili iha, Dili iha administrasaun estatál nia oin ne'ebá ne'e. Ema mesak servisu iha be, servisu iha governu ne'e. Para hanesan fali be ema la, ema sira be, oh, ema sira, ha'u-nia tiun sira husi foho mai be, lori kareta la. Servisu servidór Estadu maka ó la iha ona koñesimentu kona-ba iha markasoens ou sinais ne'e, para mais ha'u-nia be tiun tia sira iha be foho ne'ebá atu mai lori kareta mai karik iha Dili ne'e hanesan. Ne'e uma ezemplu ba ema hotu. Agora, servidór Estadu mak sai ezemplu. Dala ruma na'in hira haree, sira mai, sira para la haree, sinais ne'e iha, mas sira para la liga rada. Polísia hakilar sira, sira foin ne'e, "Oh, maun, deskulpa, ami mai lalais." Ha'u la'ós problema lalais ne'e, problema sinais ne'e. Nune'e mós estrada kloot sira la sufisiente atu akomoda númeru veíkulu sira ne'ebé aumenta beibeik iha Dili laran. Área sira ne'ebé okupadu hanesan Comoro, Lecidere no Merkadu Taibesi sai hanesan obstákulu loloos durante ne'e. Semáforu barak iha kruzamentu estratéjiku sira la funsiona, hamosu konfuzaun no disputa entre kondutór sira no ema la'o ain sira ne'ebé hamenus fluxu tránzitu nian. Kondutór no ema la'o ain barak mak la tuir regras tránzitu nian, ida-ne'e inklui ultrapasa perigozu, tama derrepente ba estrada prinsipál sira no fallansu atu respeita sinál sira estrada nian. Tuir ami-nia haree kona-ba zebra cross ne'e kan ladún moos ne'ebé hanesan ema tama derrepente kan ami hakfodak to, ne'ebé ami tenke husu ba governu, tenke haree tiha buat sira ke la di'ak, la di'ak ne'e tenke hadi'a ho lampu merah hotu. Lampu merah mós hanesan kadang balu di'ak, balu la di'ak. Antes atu tama di'ak ida nia mate tiha, balu hakfodak ho ema tama derrepente ne'e kan ami hakfodak, ami trava, katak uluk mai bele fai ami, ne'ebé ladún di'ak. Ne'ebé haree ho buat sira ne'e tenke hadi'a tiha governu sira. Sidade Dili hasoru duni dezafiu tráfiku nian, maibé solusaun sira eziste no depende ba planeamentu urbanu ne'ebé efisiente liu no asaun konkreta sira. Ami hakarak informa de'it katak loos duni katak iha parte balu, hanesan liuliu Balide, sinais sira-ne'e kuaze, sinais semáforu sira-ne'e kuaze la funsiona ne'e. Ami husi parte DNTT buka hela kauza saida mak sinais sira labele funsiona i ami deteta katak iha naseda, iha ninia naseda balu mak iha ne'ebá, razaun ida-ne'e mak ami taka tiha sinais sira-ne'e tanba se karik wainhira ami loke, entaun lampu tolu ne'e lakan hotu. Entaun ne'e bele halo engarrafamentu no mós bele afeta mós karik bele akontese asidente ne'ebá. Konforme tékniku sira hatete katak nia wireless ne'ebé mak liga husi naseda ba iha lampu sira-ne'e mak falla hela, entaun ami buka hela oinsá para atu bele buka solusaun para atu rezolve asuntu ida be semáforu sira iha Balide nian. Kona-ba zebra cross, ami hakarak informa katak loos duni katak ita haree daudaun ne'e, marka dalan sira-ne'e kuaze mosu tiha ona, ne'e ita haree loloos katak ami mós hatene katak marka dalan sira loos tiha ona. Planu ba 2025 ne'e ami propoin para atu bele pinta foun fali marka sira ne'ebé mak agora daudaun ita haree moos, no sira ne'ebé mak balu agora daudaun ne'e tau kedas kruzamentu. Tanba se sira kruzamentu bele mós afeta ba iha risku mós ba iha ita-nia komunidade ne'ebé mak halo sirkulasaun, halo movimentasaun estrada públiku ne'e, ne'ebé ita haree katak ami iha planu duni para 2025 ne'e, atu pinta fali marka sira ne'ebé mak moos, atu muda fali zebra sira ne'ebé mak ita haree ke balu iha duni kruzamentu. Maibé infelizmente proposta ne'e ami hato'o ba, i ba tinan ida-ne'e la iha kapitál dezenvolvimentu ne'e, ne'ebé hanoin projetu sira-ne'e, hanoin ba iha marka sira-ne'e, hanoin sei la realiza iha tinan ida-ne'e. Konsentrasaun servisu públiku no atividade komersiál iha área sentrál sira atrai veíkulu no ema la'o ain barak hodi kontribui ba engarrafamentu. Motorista barak la iha treinamentu adekuadu ba konsiénsia kona-ba prátika kondusaun ne'ebé seguru, aumenta hahalok sira ne'ebé hamosu engarrafamentu no asidente sira. Tanba ne'e, atu rezolve problema tránzitu Dili nian, presiza abordajen ida ne'ebé integradu, inklui investimentu infraestrutura, hadi'a transporte públiku, kampaña sensibilizasaun no manutensaun ba semáforu no sinál sira. Atu redús volume engarrafamentu iha kapitál Dili, presiza ita hotu nia konsiénsia nu'udar utilizadór estrada, hodi respeita regra tránzitu, inklui kumpre regra hirak ne'e, atu evita labele akontese asidente tráfegu. Governu presiza asegura no halo kontrolu ba instalasaun sinais tránzitu, no halo manutensaun, no mós kria estasionamentu públiku iha área Dili laran, nune'e bele normaliza movimentu veíkulu sira iha estrada públiku. Ekipa kobertura, GMN.